Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Um, Podlediad ychydig yn wahanol fydd ni wrthnos yma, o'n i wedi edrych mlaen, mae 'da ni panelwr newydd, da ni ma yn y benod yma, ni wedi gobeithio edrych mlaen i gael sgwrs ddwfn am ei daith i Galway, ond yn anffodus, fel dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn gwybod bellach, mae clwb Caerdydd wedi mynd mewn i ddwylo'r gweinyddwyr a bod yr Undeb Rygbi Cymru wedi cymryd drosodd. Felly mae'n fod yn sgwrs chydig yn wahanol, ond dwi yn falch iawn i gael dweud, fel yr arfer, dwi'n cael cwmni Nick, a hefyd cwmni Andrew. Nawr, falle bod rhai o chi yn nabod llais a gwyneb Andrew fel aelod o bodlediad Gaerdydd, dan teulu rap, ond hefyd gŵr sy'n brysur iawn ar y gwefannau cymdeithasol gyda rygbi. Felly, croeso Andrew a croeso nôl Nick. Diolch, Sud ydych Carwyn. chi? Edrych Da ymlaen. iawn, da iawn, da iawn, da iawn. Felly, man yma ni ddechrau ar y top, ynddo fe? Newyddion yn dod wrthnos mab o Gaerdydd wedi mynd i ddwylo'r gweinyddwyr. Andrew, da ti gynta, fel cefnogwr Gaerdydd, sut ti'n teimlo erbyn hyn? Lot mwy apus nawr ni. Dydd Llun a dydd Mawrth. Dydd Llun oedd na lot o bethau'n cael ei dweud ar fel cyfryngau cymdeithasol. Ni ddim yn siŵr beth oedd yn mynd mlaen when dydd Mawrth daeth newyddion. A ni jyst mewn lot o sioc dydd Mawrth. A when heddi, lot mwy positif amdano popeth. Mae ddim yn perffaith, ond yn lot well na colli'r clwb. Yn sicr, yn sicr. A Nick, fel un sy'n dilyn Rygbi Cymru yn agos, yn gwybod mae cefnogi'r gwelch wyt ti'n neud, ond ti'n un sy'n dilyn y pedwar rhanbarth. Oedd e'n sioc i ti bod y newyddion yma wedi torri ar ddechrau'r wythnos fel nath e? Wel, glywes i chydig bach. Glywes i rwmor tua wythnos nôl, mae pethau ddim yn dda efo'r sefyllfa ariannol yn Gaerdydd. A peth yw, dim jyst yn Cymru di hwn, dim jyst yn Caerdydd nati. Mae rygbi proffesiynol yn mewn sefyllfa anodd. Os ti'n cymharu efo'r Lloegr, sy'n wedi colli tri tîm mawr. So, mae'n anodd i ennill arian yn y sefyllfa sy'n rhedeg rygbi clwb clwb rygbi dros y byd. Odi, dyna'r peth yna, ti'n sôn am Lloegr fyna. Wrth gwrs mae Worcester a Wasps wedi mynd i'r wal tîm London Welsh hefyd wedi colli statws proffesiynol, wedi gorfod ail ddechrau. Mae'n swnio fel bod pethau ddim yn dda yn Newcastle. Felly, fi'n gwybod yng Nghymru mae'r Undeb wedi cael lot o fflac yn ddiweddar, ond efallai mae'r ffaith bod nhw nawr wedi camu mewn i achub Gaerdydd yn dangos bod nhw yn poeni am y gêm proffesiynol yng Nghymru, a falle mae hwn yn sicrhau dyfodol i Gaerdydd, Andrew, dwi'n cymryd fel cefnogwr, bydde di'n hapus iawn falle bod hyn wedi digwydd. Yn sicr. Fi ddim yn... Does ddim gen i fel positive view o'r undeb o gwbl yn wedig yn y blynyddoedd diwetha, ond mae'n gwneud yn dda gyda be mae'n gwneud nawr. Mae'n agwedd lot fwy positif i'n meddwl tuag at nhw. Mae'n wedi delio gyda sefyllfa lot well na ni'n disgwyl, a nhw'n heiddi rhyw fath o praise am beth ni wedi gwneud. Yn wedig, o'n i'n eog o rhyw pythefnos yn ôl, o'n i wedi weld bod o'n i'n rhoi bai ar undeb am bod y PRA heb wedi cael ei rwyddo, ond nawr ni'n gwybod bai Caerdydd o le. A fel fan Caerdydd, fi really teimlo'n eog am hwnna. Ond pob clod i'r undeb am beth ni wedi gwneud, hefyd wedi delio gyda fe'n dda iawn. Mae'n rhaid i weid, fel cefnogwr rygbi, mae'n anhygoel meddwl, mae dyma'r tro cyntaf ers tipyn o amser, dwi'n credu bod Undeb Rygbi Cymru wedi edrych yn broffesiynol yn y ffordd maen nhw wedi delio gyda hwn, a'r gobeithio bod hwn yn arwydd o bethau chi ddod. Ond mae'r ffaith bod nhw wedi dod mas mor sydyn a di gweud, reit, ni'n cael mewn i helpu Gaerdydd, a ni'n mynd i sicrhau bod dyfodol i'r clwb. Fi'n credu mae fe'n yn gamoladwy iawn. A'r gobeith yw nawr bod nhw'n edrych falle ar ble all pethau yn wrong, os ni'n gwybod
allai ddim sgwrsio yma bach, mae lot o sgwrsio wedi bod am y check sy'n cael ei wneud ar bobl sydd o potensial eisiau prynu clwb, a falle bod esgilistod, bod hwnnw ddim wedi cael ei wneud yn iawn, ond am nawr, falle ni canolbwyntio ar the here and now, a bod ni'n sicrhau dyfodol tymor byr Caerdydd, cyn bod ni'n mynd i edrych gormod i bethau eraill. Ie, hefyd, pobl bwrall yn cofio y raglen eitha yn ei ranso chydig bach am pam mae pethau wedi cymryd gymaint o amser. Ond rwan wedi dod allan beth sydd wedi bod yn digwydd tu ôl i llenni. Felly mae yn esbonio rai pethau i fi. A fel dwi'n dweud, wrach allan o hwn, fydd yr Abertini a tîm Abertini a'r Undeb yn gallu cael chydig bach o glod. A fel ydych chi'n dweud, rhywbeth positif am y dyfodol am rygbi yn Cymru. Nawr, wrth gwrs, ti'n crybwyll enw Abertini fyna, a mae fel bod i wastad falle yn y newyddion am un reswm i'r llall, a'n dweud pethau mewn cyfweliadau. Un peth mae wedi dweud yw bod e'n unthinkable meddwl bod ddim tîm yn Gaerdydd, a falle petai fe'n glwb arall, bydde ddim yn i'r wal, bydde ddim mor barod, neu bydde'r Undeb wedi gwybod edrych yn fe case by case. A dyna'r peth cywir i wneud ni am nawr, dylsyn nhw wedi gweud, be bynnag oedd yn digwydd, byddwn nhw'n helpu chi fel clwb. I fi, braidd yn clumsy. Fel dwi wedi ddarllen, fi'n cefnogi 4 tîm yn llwyr, i fi, mae'n bwysig, os di, a chwarae teg yn Undeb, maen nhw wedi dweud, mae lot o bwysau wedi bod arno i dweud, fi'n eisiau colli un yn bendant, maen nhw wedi dweud, na, dyn ni'n cario ymlaen efo 4. Ond fysa nhw'n licio teimlo, fysa hwn rhywbeth ofnadwy sydd wedi digwydd, ond sydd wedi digwydd yn Casnewydd neu Llanelli neu Abertawe, bydden nhw'n gweithredu ac yn cefnogi yn yr un modd. Yn sicr, achos fel chwarae bach o devil's advocate fan hyn, os ni'n edrych yn y Gallagher Premiership yn Lloegr, yn dechnegol, does ddim un tîm yn Llundain. Mae Harlequins a Saracens tua 10-12 milltir o Llundain fel petai, ond a mae rygbi'n Lloegr yn ymdopi'n oce. A di ni falle bach yn naif i feddwl bod rhaid ni gael tîm yn dynasol. Mae rai fi, sori, dos ni wedi hyn, dwi hefyd o'r fan bod angen 4 tîm pan yw'r rhanbarth, ond petai na colli tîm yn gorfod digwydd, pwy sy'n y lle gwana? A'i Gaerdydd falle ar hyn o bryd sy'n y lle gwana o ran petai ni'n gorfod colli tîm, dim o fi eisiau, sori. Ie, fi'n meddwl, reit nawr mae Caerdydd sicr yn y lle wana. Ond mae'n diddorol, ie, fi sicr o fan dyna ni cael 4 tîm. Herwydd nifer o'r arian, faint o arian mae'r Undeb gyda, maen nhw'n gallu fforddio 4 tîm. A fi'n meddwl dylai bod mwy o arian yn mynd tuag at y rhanbarthau. Ond ie, ar hyn o bryd, o'n i'n trafod cyn dechrau recordio hefyd bod y dreigiau sydd yn y man cryfa reit nawr. Sy'n diddorol wrth ystyried blynyddoedd yn ôl. Ond ie, fi'n mynd i wastad dangos rhyw elfen o ragfan tuag at Caerdydd fel cefnogwr Caerdydd. A fi yn cytuno i raddau bod dylai fod tîm yn y prifddinas, ond sa'n meddwl, os mae Caerdydd yn colli arian yn gyson, yn sicr dylai fod ddim tîm yn bodoli. Os mae ddim ffordd o creu arian fyna, ddim yn jyst mynd i wneud e purely oherwydd maen nhw'n tîm yn y prifddinas. Ond mae'n bwysig i weld hefyd bod dwedodd meddwl yn Abertini neu Richard Collier Keyword bod safbwynt nhw oedd yr arian oedd yn dod o'r URC a teledu, nhw'n colli mwy o arian os nhw'n colli Caerdydd na cymryd dros Caerdydd. So yna'n pwynt bwysig yn wedig wrth ystyried y tîm oedd eraill yn Cymru. O, na'n sicr a do, nes i fi'n credu mai Richard
Con y keyword bod oedd hynny. Ie, mae'n ddiddorol yn dweud fel, pan ti'n edrych arno fe fel yna, faint mor bwysig yw e felly ar hyn o bryd bod ni'n cadw'r 4 tîm. A mae'n diddorol yn dweud fel, o ti'n sôn fan am y dreigiau, mae nhw sy'n y lle cryfa nawr. Mae'n ei gofio, does dim degawd ers bod yr undeb wedi camu mewn i gynorthwyo'r dreigiau. Nawr dwi'n gwybod falle ar y ca bod eu canlyniadau nhw ddim yn wych, ond yn sicr o'r tu allan, oddi ar y cae, mae'n edrych fel bod nhw wedi cael gwella'r pethau, a chybod pethau bod eu model busnes nhw'n well falle na'r rhanbarthau eraill. So byddwn ni'n meddwl, falle mae'r gobeith yw o fan hyn, bod rhywbeth debyg yn digwydd yn Gaerdydd, bod nhw'n gallu sorto'r problemau oddi ar y cae mas. A gobeithio, wrth gwrs, fydden nhw'n gallu cadw rhan fwy ar garfan gyda'i gilydd, fel bod nhw'n gallu cael gwych canlyniadau ar y ca hefyd, beth mae'r dreigiau wedi cael. Ie, gai jyst mynd yn ôl am un peth, ei herio rhywbeth glywes i neithiwr ar newyddion S4C. Ond yn siomedig i glywed y sylwebydd Garth Charles defnyddio'r gyfweliad i godi angen i fanteisio ar y cyfle rwan i cael gwared o tîm. Pam tynnu, a fel ni'n sôn, rwan, wel, y ffordd hawsaf yn neud hwnna, i cael gollwng o'r Gaerdydd, oedd oedd ddim yn neud hynny. So pam cymryd y cyfle eto i ti o tynnu dreigiau gwylch y sgalet yn ôl i'r dadl. So ni braidd yn siomedig am hwnna. Mynd yn ôl eto, pan mae bobl yn dweud 3. Oce, be di testoliaeth mae 3 mynd i ennill? Mae nhw'n dweud dim digon o arian wrach am 4 tîm. Iawn, lle mae testoliaeth? Efallai mae hynny'n iawn. Ond nid yw fi yn arbenigwr ariannol, ond nid yw nhw yn chwaith hefyd. So mae'n diddiorol i fi pe bobl yn gwneud defnyddio crisis i tynnu pethau yn ôl am rhywbeth maen nhw eisiau ar agenda. Y gwir amdani yw, yn dweud, ar hyn o bryd, a dim just eleni, ond yn enwedig eleni, dyw canlyniadau'r dreigiau heb fod yn ddigon, dyn nhw'n ddigon da. Maen nhw 15 pwynt a mwy oddi wrth zebra sy'n chi pennau nhw. Mae'r gap na'n tyfu, a mae'n ar y ca, mae'n graisus lawr yn y dreigiau. Fi'n credu'r broblem yw, bod nhw ddim yn gwneud yn dda ar y ca, dyw hwnna'n rheswm i gael gwared yn nhw'n immersion nhw gyda rhywun arall. Dyna'r awgrym sydd wedi bod wrth nifer o gyn-chwaraewyr a nifer o banelwyr yw dyw canlyniad y dreigiau ddim digon da, ddim yn well sy'n nhw'n rhannu'r arian rhwng y 3 arall a bod ni'n lawr i 3 ranbarth. Y broblem yw, ni'n colli fel darn enfawr o Gymru yn hermau rygbi. Fi'n credu bod tua 70 o glybiau yn Gwent. Mae fe'n hefyd, mae fe'n lleihau fel y pallter le mae rygbi proffesiynol yng Nghymru. Dim ond 70 milltir ar hyn o bryd rhwng Llanelli a Casnewydd. Ni'n cael gwared ar dreigiau, mae wedyn lawr i 100 milltir. Wel, dyw 100 milltir o'r rhain 4 ddim yn bwydo rygbi ar draws Cymru. Fel, os un peth mae eisiau ni gofio, fel, mae rygbi'n gêm fel sy'n cael chwarae ar draws gwlad. Oedd Caernarfon yn y stadion penwythnos diwetha yn ennill y cwpa yn adran 1. Felly mae angen i gofio bod mwy o rygbi na'n yr M4 corridor. Wedyn, tan bod yr undeb yn dod mas o gwein i mynd lawr i 3, fi'n credu mae eisiau pawb arall stopo meddwl hynny. Achos dim ond nhw sydd pŵer i wneud hynny. A ar hyn o bryd, dyn nhw'n moynau, neu bydden nhw ddim wedi camu mewn i'r adwy i helpu Gaerdydd. Felly, ar hyn o bryd, mae'n angen i ni ganolbwyntio ar gael 4 rhanbarth cryf. A cefnogi hwnna, am bendant cefnogi Caerdydd rwan am y tymor fyr a'r gobeithio yn y tymor hir, mae pethau'n mynd i o'n lot well i tîm y brifddinas. Yn sicr, yn sicr. Un peth arall sydd wedi dod allan, a ni'n gweld oedd Wales Online yn crybwyll heddi, yw bod pob un o chwaraewyr Gaerdydd ar gael i symud o'r clwb beth nhw eisiau. Andrew, ti'n gweld y pennawd na, a dyw yn
dal yn dod ambell i alambel, felly bod, yn amlwg o pethau o'i le yna, ond mae hwnna felly jyst yn mynd i agor y floodgate ychydig, bod unrhyw un sy'n eisiau, fi'n credu, tan y 40 pan maen nhw'n rwyddo cytundeb newi, yn gallu gadael. Yes, sa'n deall yn gyfan gwbl, yn wedig, sa'n siŵr os mae'r undeb di cyhoeddi naill ai Wales Online jyst i cyhoeddi fel exclusive. Ond yn wedig, mae jyst yn gofyn cwestiynau i fel, beth sy'n mynd i ddigwydd i chwaraewyr fel Teim Bash yma Ioan Lloyd. Yn un bron yn meddwl bod ganddyn nhw ddim cytundeb i raddau am tymor nesaf. Mae'n undeb di dweud bod maen nhw'n mynd i rheoli Caerdydd tan diwedd tymor nesaf. A maen nhw am y gemau. Mae tocyn tymor dal yn mynd i gweithio i tymor nesaf, pethau fyna. Mae gemau dal yn mynd i mynd mlaen. Ond, yes, sa'n ochr deall. Fi'n meddwl mae siŵr o fod un neu dau chwaraewr yn Gaerdydd sydd wedi gweld yna a meddwl, okay, dyma ffordd i fi gadael nawr. Sydd gymaint o broblemau yn barod wythnos yma. Mae ddim yn problem dda arall i gael. Dwi'n meddwl mae rhywbeth yn neud efo'r reolau o gwmpas administration. Oherwydd mae employer newydd i'r undeb a dim Caerdydd. Felly ti'n ddim yn gallu stopio rhywun os nhw eisiau symud allan ei swydd newydd. Dwi'n meddwl mae rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n ddiddorol, yn dweud. Felly, un peth sy'n mynd o blaid Gaerdydd yw'r ffaith bod hwn wedi digwydd amser hyn y tymor, le mae budget rhan fwyaf o'r tîmoedd am eleni, does dim lle gyda nhw felly i wasgu unrhyw fwy o arian mas i arwyddo unrhyw chwaraewr. Wrth gwrs, mae fe'n o bosib yn agor y ffredgate am tymor nesaf, a bydd ddiddorol gweld beth fydd y sefyllfa. Dwi'n gobeithio fydd y grŵp da o chwaraewyr ifanc sydd yn Gaerdydd yn barod eisiau aros a brwydro chwarae'r i'r tîm rhyngwladol, achos dwi'n credu, enwedig gyda Matcher wrth y lliw gyda Gaerdydd, mae'n hyfforddwr ifanc, brwdfrydig, a mae'n cael y gorau allan o'r chwaraewyr ifanc sydd gyda fe. Fel dwi'n llwyr gredu bod Teddy Williams yn gapten rhyngwladol yn y dyfodol. A chwaraewyr fel ei fi mae'n hanfodol bod nhw'n aros yng Nghymru nawr am y cyfnod nesaf i ddatblygiad yn y gêm, jyst er mwyn bod nhw'n cael gemau rheolaidd i Gymru, felly gobeithio fydd y cytundebau yn cael ei sorto, a bod ddim gormod felly o damage wedi bod o ochr chwaraewyr eisiau gadael. Mae'n agor cwestiwn hefyd ydy nhw'n meddwl falle bydd rhywun fel Thomas Young sy'n mynd i dreigiau tymor nesaf, ydy nhw'n meddwl falle gallai fe just mynd syth i dreigiau nawr. Yn amlwg, does ddim cytundeb gyda fe i chwarae dreigiau nawr, ond os mae'n gallu gadael, mae'n ffordd fyna lle os oes arian sbar gyda dreigiau, bydd nhw'n gallu cael e mewn chwarae ambell gêm. Mae'n diddorol, sa'n credu bydd hwnna'n digwydd, ond mae'n agor cwestiynau lan, falle, enwedig bod Caerdydd mas o'r cwpan her, os maen nhw'n colli erbyn y gweilch, siŵr o fod, does ddim lot o sians o bod yn y play-offs. Falle bydd Thomas Young a chwaraewyr eraill hefyd yn edrych ar hwnna, yn meddwl, falle dylai dechrau yn clwb newydd fi bach mwy gynnar na o'n i'n ddisgwyl. Mae'n diddorol yn wedi wrth feddwl wedyn bod pethefnos ola'r tymor i'r pedwar rhanbarth yn Ne Affrica, a dyw felly'n cyfle i rywun fel Thomas Young dod i nabod i gyd chwaraewyr newydd ar trip fel yn amlwg. Maen nhw'n gweithio'n galed, ond mae fe hefyd yn rhywbeth o fel cyfle da i bondio fel Carwyn. Bydd yn ddiddorol gweld beth fydd yn digwydd fan'na. Ond y gobeith fi'n credu yw bod yr undeb yn gallu cael y cytundebau wedi sorto, bod ddim gormod yn mynd a dod o Gaerdydd, a bod nhw'n gallu adeiladu i'r tymor nesaf. Achos dwi'n credu, dyna beth mae'r cefnogwyr eisiau gwybod, yw tymor nesaf, ond fi wedi gweld lot o hwn, y hyn o'n siant i gêm dydd Sadwrn, wythnos i dydd Sadwrn,
fydd y gêm ymlaen, a fydd tocynnau mynd dal, a fydd tocynnau dal yn gweithio hyn a llall i gyd. A fel cefnogwr, na gyd ti eisiau gwybod yw, os ti'n prynu tocyn tymor, bod ydy dîm i fynd i weld blwyddyn nesaf. Fe sortydd popeth arall i hunan mas dros yr wythnosau a misodd nesaf. Ond, dyn ni'n meddwl am nawr, ti jyst yma'n gwybod, Andrew, blwyddyn nesaf, fyddai'n gallu mynd i wylio Caerdydd ym Mharc yr Arfer, sefyll ar y terrace, eistedd yn y stand, ble bynnag ti eisiau bod, a gweld tîm cystadleuol ar y ca. Ie, mae'n diddorol hefyd, pryd ni yn Galway, o'n i'n trafod gyda ffrindiau fi am pa gemau i ffwrdd tymor nesaf ni'n mynd i gwylio, a wedyn dydd Mawrth yna, o'n i'n pryderu bach, i ddim gemau o gwbl, un oed adre. Ond ie, sicr, ni jyst eisiau gwybod bod popeth yn mynd i fod yn union yr un beth sydd i fod. A yn ôl pob sôn, maen nhw'n mynd i weithredu popeth fel yn y clwb yn union fel oedd yn weithredu cyn. Bydd undeb ddim mor hands-on a o'n i bach yn pryderu am. Ond ie, fi'n gobeithio yn wedig i'n chwarae Munster mewn tua pythefnos, yn gobeithio bydd yna torf enfawr yn gêm yna, a wedyn just dangos faint o bobl sy'n hoffi clwb eisiau tyfu oroesi. Ti'n pwynt iddo rof yna, a di'r gêm Munster yna bron a fod nawr yn fel call to arms i'r cefnogwyr. Dewch lawr, dim bod nhw wedi gwneud yn fwriadol, ond dwi'n fili, ond dewch lawr i Barc yr Arfer, gêm adreol o'r tymor, dewch i ddangos beth o faint mae'r clwb ma'n ei olygu chi. A gallai Parc yr Arfer fo'n bownsan ar y penwythnos yna. A yr amgylchiadau trist sydd wedi dod o'r wythnos yma, petai yr lle yn orlawn a bod y cefnogwyr jyst yn dod mas a dangos beth mae'r clwb yn ei olygu nhw. Fi'n credu fydde hwnna yn yffach o statement i'r undeb, i'r perchnogion sydd wedi, wel, i'r cyn perchnogion, sori, ond hefyd i'r chwaraewyr o'r tîm y fforddi fel we're with you through thick and thin, type o beth. Ie, yn sicr, mae wedi bod siŵr o fod amser galed i'r chwaraewyr a'r staff hefyd. Fi wedi bod yn trafod un o ffrindiau fi sy'n byw yn Lundain, a mae'n dod nôl am gêm pob hyn a hyn, a mae wir yn keen i fynd i gêm Munster i just dangos y ffydd mae gyda fe yn y clwb. A meddwl mae hwnna'n hollol bwysig. Reit nawr, ti'n gywir i dweud bod e ddim wir yn gêm enfawr ar y cyfan, ond ie, mae'n dangos y parch a'r ffydd sydd yn y clwb. A ie, fi'n really gobeithio bydd yna packed out Cardiff Arms Park am y gêm yna. Ie, mae'n o'r sicr o beth fi wedi bod yn gweld, mae'n edrych o bod tocynnau yn gwerthu yn dda. Wrth gwrs, mae'n benwthnos, bydd hi'n benwthnos mawr pan bydden nhw'n chwarae Munster, yn dyfe. Beth o'n i'n mynd i weid oedd, Nick, fel cefnogwr i rhanbarth gwahanol, mae'n edrych bod gefnogaeth o fewn Rygbi Cymru wedi bod yn unfrydol, pawb i weld fe bod nhw'n canu off yr un dudalen, mae y gobeith yw fydd Caerdydd yn dod trwyddo hwn. Mae hwnna'n braf i weld fod cefnogwyr ar draws Rygbi Cymru. A thi hwnt, o'n i'n gweld rhai o gefnogwyr Worcester, fi'n credu, nhw ar X yn dweud peidwch poeni, fydd ewch i nôl, drwchwch beth sy'n digwydd yn ni. Mae hwnna'n dda i weld fel bod pobl falle'n cydnabod pwysigrwydd hanes a clwb rygbi Caerdydd. Ydy, a rhan fwy o cefnogwyr rhanbarthau eisiau pedwar. Yr un peth bobl wedi herio chydig bach yw bobl fel Sam Warburton. Mi oedd o ar y bwrdd. So di hwn ddim wedi bod newyddion allan out the blue i fo. A oedd o cymryd sy'n nis yn ôl, 2 wythnos yn ôl, deud, mae rhaid ni colli un rhanbarth a sôn am y dreigiau. Wel, bron yn sôn am y dreigiau. A ti'n meddwl ebyn nhw am fel, not a good look, Sam. Na, mae wedi tymlo falle yn amlwg, mae hindsight yn beth hyfryd, fel ti'n edrych yn ôl o pethau sydd wedi digwydd yn y misoedd diwethaf, ti'n fel, mae'n neud sens na, mae'n neud synwyr, fel, as mae sôn bod y trafodaethau wedi bod yn cymryd lle ers ambell i fis nawr, ond mae'n teimlo bach fel bod yna panic wedi bod na, a bod nhw bron o fod
achos o'n i wedi clywed bod mae Gaerdydd oedd un o'r rhanbarthau wedi arwyddo'r cytundeb, a bod nhw bron o fod yn desperate i gael y dros y lein, felly yn y gobeith o'i hachub nhw. Ond fi'n credu mae yn ddiddorol bod cyn aelod y bwrdd Gaerdydd nawr, wrth gwrs, os mae'r bwrdd i gyd i mynd, Sam Robertson wedi bod mor focal o beth oedd e, felly yn gwybod beth oedd yn gwynebu y tîm y brifddinas. I dîm e, dwi'n deall yn amlwg fel chwaraewr a cefnogwr a hefyd aelod o'r bwrdd Gaerdydd, bydde fe moyn sicrhau dyfodol Gaerdydd, ond fi'n credu bod angen nawr i'r sgwrs na fynd, a bod angen i ni gynnal a stabilisio felly y pedwar rhanbarth. Un Ti'n peth... gwybod beth fydd ni angen? Be sydd angen? Strategaeth Cymru 1. Wel, ti'n beth, Nick, mae bron o fod fel bod ni wedi ymarfer y segment na i fynd i siarad, achos wrth gwrs, yn dilyn y cyhoeddiad bod Gaerdydd wedi mynd i ddwy'r gweinyddwyr a bod yr undeb wedi camu mewn, mae'r undeb wedi cyhoeddi strategaeth Cymru'n un. Dwi'n yn gwybod os ti wedi cael cyfle i ddarllen y strategaeth boes, ond uninspiring, bach yn fflat, dogfen sy'n rili'n gweud lot o ddim byd wrthon ni. Fydde hwnna'n deg? Wel, i fi, ddim uwch-ychwanegu lot o fanylion ers iddo cael yr gyflwyno yn ôl mis Mehefin. Ond mae yna rai pethau'n dechrau dod allan. Dwi'n gwybod mae Richard Collier, Keyword a'r Abi ni wedi bod brysur efo'r gwasg heddiw. Fel ni sôn, mae yna mwy o manylion, dwi'n meddwl, yn dod am y raglen draws newid, a sut maen nhw wedi safio arian, a sut maen nhw'n mynd i codi mwy o arian. A sy'n mynd i talu am y dyfodol i'r pedwar am fathau, ac hefyd am pethau yn rygbi dros y wlad. So, wrach, ond yn y dogfen dyn ni sôn amdan, dim llawer o gwbl. Na, mae'n ddiddorol. O'n i'n gweld fel key objectives a beth maen nhw'n gobeithio cyflawni erbyn 2029. A rhai o'r pethau oedd bydde tîm y dynion a tîm y menywod yn y 5 ucha yn detholion yn rankings y byd. Bydde y rhanbarthau, bydde doi yn cyrraedd y gemau gyfle a hefyd rowndiau knockout Ewrop. Mae'n twmlo fe bod hwnna bach yn deityr am di, achos ar bapur, ni dal yn gallu cyrraedd y targed na, lenni wedyn gobeithio, bydd ddim angen aros 4 blynedd, dim ond gwybod aros mis i gael 2 dim yn y gemau'r gyfle yn y URC. Ie, bach yn defeatist, ond wastad dwi'n meddwl mae hwnna'n just safbwynt yr undeb ond popeth nhw. Yn wedig fel, mae'n wishful thinking hefyd i dweud bod tîm Cymru y dynion yn mynd i bod yn y 5 ucha ymhen 4 blwyddyn. Sa'n disgwyl yna chwaith. Chi angen meddwl yn bron just mwy na 5 mlynedd yn ôl o'n i'n gyntaf. A beth sy'n mynd anghywir ers hynny yw, fi'n gwybod mae yna pobl hollol wahanol yn yr undeb nawr, ond just sut maen nhw wedi caniatáu yn digwydd, a wedyn just meddwl, ond bydd popeth yn iawn yn 4 mlynedd, ond ni just yn disgwyl i 2 tîm cyrraedd y play-offs yn y URC, sydd just mor defeatist. Sy'n meddwl, gobeithio, allan ni weld yna tymor yma, fel ti wedi dweud. Odi, mae'n ddiddorol, fel ti'n gweud, mae target tîm rhyngwladol, y dynion a'r menywod, bron o fod yn mynd rhy bell, a wedyn maen nhw fel, da'r clybiau, o'na, rein it in, let's not get carried away, dwi'n mynd disgwyl pethau mawr, ond y gwir amdani yw fel, bydden ni'n gweud bod yn sicr fwy o siawns bod y rhanbarthau yn cadw ochr nhw'r o'r fargen na'r tîm rhyngwladol. Dim ond achos, mae permutations y tîm rhyngwladol hefyd, fel
ar hyn o bryd, mae Cymru'n 12fed yn 12 yn y rankings, sy'n meddwl mewn 4 blynedd, fydd 7 tîm uwchben Cymru yn mynd yn wath, a bod Cymru'n mynd lot gwell. Nawr, dim bod fi eisiau fel gweud bod ddim y talent gyda ni i gyrraedd y safon yna, ond hefyd, a dwi'n gweld drop-off mor fawr yna yn 7 o'r gwledydd bod nhw'n disgyn tu ôl i Gymru, a dyna fi'n credu yw'r broblem. Oeddi, mewn byd o'r frydol, bydde Cymru'n rhif un yn y dynion am menywod, ond y reality yw, mae chwaraewyr gwell yn y gwledydd eraill, boed yn ariannol, neu maint gwlad, fel mae da Ffrainc a Lloegr er enghraifft, pŵl gymaint mwy o faint na Gymru i ddewis chwaraewyr ohono fe beth bynnag, fel mae unrhyw o beth da ni o gael talent mewn pŵl gymaint llai. Fi'n credu mae angen i fod bach mwy realistig a gwybod, nes sylweddoli falle bod ni'n, o ran maint gwlad, ni siŵr ni'n neud yn well na beth dylsen ni. Just bod ni wedi wneud yn rhy dda yn y gorffennol, mae'n lefel o disgwyliadau ni nawr gymaint uwch le fel 5 ucha, neu ni'n methu'r broblem. A dwi'n credu felly dylsen ni fod mor uchelgeisiol â hynny mewn Dwi'n meddwl... amser mor fyr. Sori. Sori, na Caerdydd, sori. Fel dyn ni wedi sôn o blaen, dwi'n meddwl mae llwybr datblygu yn dechrau gwella, ond mae hwn yn mynd i cymryd amser yndi. Felly, gobeithio yn y dyfodol, dyn ni gallu curo ar bendant herio tîmau fel yr Alban, yr Iannin, ond mae'n mynd i cymryd a lot. Chydig bach mwy o amser i bod yna well na Iwerddon, ac yn y bendant anodd iawn pan ti'n meddwl y gryfder Ffranc, Lloegr, Seland Newydd, De Affrica. So mae'n mynd i cymryd lot fwy o amser. Odi, a felly be sydd angen i fesur felly, sut fydd y tîm dan ugain yn neud yn cwpan y byd yn yr haf yma, a bydd hwnna'n rhoi'r rhybatw am meini. Chos ni wedi gweld lefel proffesiynoldeb nhw'n gwella, byddwn ni'n gweud o dan y flwyddyn diwethaf yma. A dwi wedi anghofio enw'r prif fforddwr nawr hefyd. Richard Whiffin, ie, sori, ie. Dylsen ni bod na, mae blant yn yr ysgol yng Nghariad i'n dysgu, wedyn dylsen ni fod cofio enw Richard Whiffin, ond dyna ni, mae hwnna'n stori arall. A dwi'n credu bod yr agwedd i newid o fewn y garfan, a maen nhw nawr yn edrych fel tîm proffesiynol i ryw radde, a fi'n credu beth sy'n bwysig nawr, os ni eisiau y strategaeth mae i weithio, yw bod y chwaraewyr yna yn cael cyfle yn y rhanbarthau. A efallai bod beth sydd wedi digwydd i Gaerdydd yn mynd i agor y drws i hynny, achos yn amlwg dim o eisiau fel gweud bod nhw'n heiddi ni'n arian, ond bod nhw'n chwaraewyr iau gyda llai o brofiad a lefel rhyngwladol. Felly bod dwi tal nhw ddim mor uchel a beth yw, felly rhai o ser Cymru a'r llewod sy'n chwarae yng Nghymru. Wedyn mae hwn yn gyfle felly i ni agor y drysau i gael fwy o chwaraewyr ifanc ma'n chwarae, fel bod nhw yn chwarae ar y lefel nesaf, achos bod y Super Rygbi Cymru wedi rhoi platform iddyn nhw, mae'n gam arall eto i fynd i'r gêm proffesiynol. Wedyn mae'n gyffroes gweld yr undeb yn bod yn uchelgeisiol, ond fi'n credu hefyd bod angen i ni fod yn realistig hefyd. A dwi'n cefnogi Scarlett, a ni mor one-eyed yn nhw'n dod. So dwi'n siarad am wedi bod yn realistig o ran targedau, mae hwnna'n gweud y cwbl. Reit, dwi'n gwybod am chi boes, ond dwi eisiau siarad bach am rygbi nawr os allwn ni. Yn bedant. Felly, os y'n ni'n hapus bod ni wedi rhoi'r byd yn ei le o ran y strategaeth a Gaerdydd, yn ni'n mlaen i drafod penwythnos yma, achos bod hi'n siomedig i 66% o'r panel yma heno, mae treian ohono ni yn gwenu, yn ei gris gwyn, yn edrych mlaen i rownd yr 8 ola. Fe ddechreuwn ni gyda ti, Andrew, gan bod ti wedi gwneud y daith i Galway. Canlyniad siomedig, ond penwythnos da, dwi'n gobeithio. Ie, sicr penwythnos da. Canlyniad bach yn siomedig, ond o'n i ddim yn disgwyl i ni
dal bod yn y gêm gyda 20 munud i fynd. Fi'n meddwl oedd bron fel chwarter awr i 10 munud i fynd, o'n i'n dal yn y gêm. So, oedd hwnna'n positif, yn wedig, fi wnaethon ni sgorio yn y hanner cyntaf, meddwl yn cais rei Lilo, o'n i reit tu ôl y pist, so oedd hwnna'n profiad dda i ddathlu gyda lot o pobl wedi wneud y trip hefyd, so oedd hwnna'n profiad dda, ond ie, canlyniad bach yn siomedig, ond y peth yw, pryd ni wastad yn chwarae Connaught, mae'n un peth pob tro ni'n colli gyda'r pob... Ni jyst ddim yn dysgu unrhyw beth fi'n meddwl pryd ni'n chwarae nhw. Pob beth ni'n neud yn anghywir, ni wastad yn neud yn anghywir eto yn y gêm nesa. So, ie, yeah, siomedig ond disgwyl y canlyniad i roi radda. Ie, a Nick, fel mae pob rhanbarth o Gymru'n gwybod, dyw Galway ddim yn lle hawdd i fynd. A mae'n twmlo fel bod nhw'n neud y pethau iawn yn Ewrop, falle bod i ffordd nhw'n yn y gyngred ddim yn cyfateb i fel maen nhw wedi chwarae yn y cwpan her. Ie, fel ni sôn, mae'n lle anodd i mynd. Mae bob tîm i Iwerddon yn eitha dda. Dyn nhw ddim yn tîm gorau, ond fel dyn ni wedi sôn o blaen, fel ni gwylio ar y gêm, mae Caerdydd yn tîm, a dwi ddim yn cefnogwr. Ond jyst i fi, mae'n tîm rwystredig weithiau. A fel mae Andrew'n dweud, mae'n just key moments yn y colli. Ond un o'r peth yn fe, maen nhw'n cael un mewn i'r gêm yma fel hanner amser 14-8, a ti'n meddwl, reit, cadwch chi'n dyn nawr, a fe gewch chi gyfleoedd, a fel ma, a fi'n credu felly bod tîmodd Cymru ar y cyfan yn euog o ofn mentro. Maen nhw bron o fod fel, mae well da fi golli'n agos na risgo am mynd â mi a colli'n drwm. Le mae tîm oedd Iwerddon jyst ddim yn gwybod pryd maen nhw'n colli fel edrych ar canlyniadau. Fi'n gwybod bod Leinster Harlequins yn bonkers o result. Ond fel Munster mae mas i lar o Shell a ennill. Mae'r tîm oedd Iwerddon, mae fe jyst yn ingrained yn nhw. Dyn nhw ddim yn mynd i colli gemau yn Ewrop, maen nhw jyst yn ffindo ffordd o wneud e. A mae Connacht fel number one seed yn y gystadleuaeth yma, yn gwybod fod nhw adre tan y rownd derfynol, a fel mae hwnna sy'n rhoi hwb sylweddol i unrhyw dîm, a mae Galway yn lle anodd i fynd wedyn. Bydde fe ddim yn syni fi, tysa Connacht, yn cyrraedd y ffeinal. Dim ond achos bod nhw yn gwybod siwt i golli, sy'n dda iawn iddyn nhw, a sy'n rwystredig fel pan ni'n gweld tîmau Cymru yn brwydro am awr am 70 munud, ond wedyn just am ba bynnag reswm. Fi'n credu felly mae dyfnder y carfannau yw bod ddim digon o ddyfnder. Pan i ni newid y fainc, mae fe'n gwanhau tipyn ar y tîm felly. Pan mae tîm oedd Iwerddon neu tîm oedd o'r Alban yn dod ymlaen ar fainc, felly bod y gwahaniaeth yn y lefelau ddim mor uchel, fi'n gwybod beth ych chi'n meddwl o hwnna. Ie, fi'n cytuno. Yn wedi os chi'n gweld fel tîmoedd fel Leinster, chwaraewyr maen nhw gyda ar y manc, mae just... Dwi'n meddwl bydd pwynt chwarae yn erbyn nhw. Dwi'n meddwl bydd nath Caerdydd chwarae Leinster rhyw mis yn ôl. O'n i mewn y gêm tua hanner amser, a wen snoi mynd i dod off y fainc am hanner amser. Dwi'n meddwl bydd pwynt chwarae yn erbyn nhw. Bydd nhw gyda yna, hefyd gyda chwaraewyr fel Jody Barrett. Mae jyst yn anheg, ond nes i gwylio'r gêm Caerdydd a Connaught nôl ddydd Mawrth, a oedd bron pryd nath Caerdydd sgorio'r cais, oedd angen rhoi gymaint o ymdrech i mewn i ceisio sgorio'r cais. A wedyn, o'n i bron yn dangos nhw y llinell cais, bydd nhw'n sgorio. O'n i jyst i blin o gormod. A hwnna'r peth yw, fi cytuno'n llwyr bod tîm oedd Iwerddon bron, maen nhw ddim yn deall. Maen nhw jyst ddim yn blin o gwbl. Maen nhw'n hapus i chwarae am 80 munud cyfan. A nath nhw sgorio cais just cyn hanner amser, syth ar ôl hanner amser. Mae'n jyst edrych fel mae tîm oedd Cymru wastad just mor switched off mewn pwynt fel na.
O, yn sicr, a fi'n credu bod ni wedi gweld esiampl perffaith o hynny yn y gêm arall oedd yn cynnwys dau o ran Bartha Cymru yr gweilch yn chwal i'r Scarlett a dwi'n eisiau swno fel mae'r Scarlett oedd ar fai am y golled achos oedd y gweilch yn anhygoel a fe gei di Nick gyfle i to milk it mewn funed ond fi jyst yn credu fel be 12 pwynt lawr ar ôl 8 munud mae game over fel oedd just oedd amddiffyn y Scarlett yn fel fi'n credu bod nhw wedi rhoi missed tackle i gyd fynd i missed tackle i bob cefnogwr o'r Scarlett oedd yn y stadiwm fel free missed tackle with a bought ticket achos oedd yr amddiffyn yn siambolic a fel credit i Dan Edwards i Walsh wnaethon nhw gymryd mantis o hynny a fi'n fel oedd rhai cefnogwyr Scarlett yn beio'r dyfarnwr, sori, i fi, oedd y dyfarnwr yn berffaith. Os rhywbeth oedd yn rhy un ochrog gyda'r Scarlett, os gallwn ni cael cerdyn melyn yn hanner cyntaf, wedyn llongyfarchiad unig, oedd hi'n berfformiad... Oh. Dwi'n mynd i weid gwych, achos dwi'n mynd licio'r gwelch gymaint o hynny. Oedd hi'n berfformiad da iawn gan y gwelch. Ie, ymateb mawr, dwi'n meddwl, ar ôl golli yn Llanelli. Torth wych hefyd, dros 9,000 yna. A mae'n amlwg hefyd i fi, mae yna potential yn y rhanbath am y dyfodol pan dyn ni'n mynd lawr i San Helen. Mynd nôl cyn yr gêm, oedd ychydig bach o bwysau felly am y tro cyntaf. Mae Mark Jones fel prif hyfforddwr ar ôl colli yn erbyn yn Parc y Scarlett. A oedden ni sôn y tîm oedd wedi cael ei dewis. Ond erbyn nhw, mae'n edrych fel oedd yr penderfyniad da iawn. Oedd y bobl sy'n dod nôl, oedd y lot mwy o egni yn y perfformiad. A dwi'n meddwl, da ni bwlio chydig Scarlett chydig bach. Yn ei chwarae cyfforol, chwarae dda. Bron y bob un o'r chwaraewyr yn chwarae dda. Oedd y parc noed platfform rhaid dda ni. Ond fel arall ti dweud, oedd Dan Edwards rheoli y gêm yn dda. Oedd rhywun Morgan Williams yn edrych yn mewn o'r sy'n thretio o gwmpas y roc. A fel arfer, Jack Morgan a chwarae'n dda, chwarae dda. A Dewi Lake, oedd o'n neud lot o'r wahaniaeth hefyd. A hefyd, bob clod i rywun sydd wedi bod allan a colli lot o rygbi, oedd Rhys Davies yn yr ail reng, oedd o cael gêm arbennig o dda. A mae'n dal yn chwaraewr arbennig ar dda, Justin Tipperick. Tri Cefn, chwarae dda. Dwi'n meddwl Dan Casendi yn fferfyn cefnogwyr y gwylch. Mae wedi bod pick-up dda. Dim yn boi enwog dod i fewn. Nath o dod i fewn am yr cytundeb byr tymor diwetha a rwan mae'n edrych fel rhywun sy'n hapus a wneud yn dda. Ie, felly, ydy bach o drop-off yn yr ail hanner. Ond oedd Mark ddim yn hapus efo hwnna. Ond, edrych ymlaen wan am dydd Sadwrn nesaf. A gobeithio perfformiad llawn o 80 munud. Ie, ti'n sôn am y drop-off yna, Andre. Fi'n gwybod y 10 munud cyntaf ar ôl hanner amser, ond beth wnaethoch chi o stopo'r Scarlett sgoro? O 10 munud cwarter awr fyna, le oedd cyfle da'r Scarlett, 2 neu 4 gwaith ar y linell i sgorio, a fe fethon nhw. A i fi, hwnna oedd y gêm, really. Os unwaith fethon nhw sgorio fyna, o'n i'n gwybod bod ddim gobeith yn ôl, a bydde'r floodgates yn agor. Oedd yn rhwystredig, achos oedd yn teimlo fel bod un tîm oedd yn y gêm yna eisiau gêm adre yn y rownd yr 8 ola, a oedd yn twmlo fel bod y tîm arall eisiau wythnos bant. A dyna sy'n siom i fi. Dwi byth yn upset pan ni'n colli gemau, ond dwi'n mwy upset pan does dim calon a perfformiad i weld wrth y tîm. A byddwn ni wedi meddwl yn dilyn y gêm adre,
bydden nhw wedi bod yn bownsan ar gyfer y gêm na, ar gyfer y gêm na, well up for it, dy mas o'r blocs ar dan, a just fel no holding back. Ond oedd e mor reserved, oedd e'n rhwystredig iawn i weid y lleia. Ond dyna ni, tymor drosto am flwyddyn arall, pwy sy angen finals anyway, maen nhw'n overrated. Gai war y devil's advocate am munud. Gai war... Ceisiwr. Pam diw'r gwelch ddim yn chwarae fel a bob wythnos? Achos i fi, tes nhw'n perfformio fel a bob wythnos, bydden nhw'n 4 ucha yn y URC. Wel, maen nhw'n trio chwarae. Hon oedd y gêm cyntaf, a dda ni cymysg dda o'r blaenwyr cymryd bel dda ni, ac hefyd y ffordd mae Mark wedi datblygu y tîm. Oedd o'n good mixture i fi. Wrach mae hwnna am y dyfodol, ond yn bendant ni eisiau colli pethau foundations. Ond, ie, mae rhywbeth dyn ni gallu gobeithio adeiladu ar hwnna. Os ni eisiau sôn rwan am Sadwn,wyr allan yn y cyfle i wneud hwnna Sadwn. Wel, sicr, a bydden ni'n meddwl, o'n i bai am anafiadau, bydd Mark yn dywys tîm tebyg iawn, bydden ni'n meddwl 15 sy'n cychwyn eto. Un peth dwi wedi gweld ar y gwefannau cymdeithasol yw bod gwerthiant tocynnau'n araf. Siom ar ôl penwythnos diwetha, felly fi'n gwybod yw tîm oedd y Ffrainc ddim yn teithio'n wych be bynnag, ond... Na, mae yn siom. Dwi'n yn gwybod pam. Mae Nosadwn hefyd. Na, dwi'n disgwyl tua'r 6,000 wrach gobeithio. A mae'n siomedig. Ond ar hyn y brif fel y mae o'n dyri. A dyna pam dyn ni eisiau symud i'r St Helen. Bydd 6,000 yn y stadiwm fanna. Yn bawnsio bron, ia? Bron o llawn. Ond fel y mae o, ond wedi arfer o flaen dim llawer, so rhaid gael y cyfle arall nos Sadwrn. Ie, chi'n gweld y gweilch yn curo Leon? Os yna rhyw fath o perfformiad, dwi wedi gweld y carfan, a mae fel bob carfan yn Ffranc. Mae lot o'r cyfdir yn y carfan. Ond dim y tîm gorau sydd wedi trefilio drosodd. Ond gêm anodd, ond dwi'n meddwl, dwi'n disgwyl nhw'n i ennill, ond gan i weld. Andrew, ti'n gweld os yw'r gweilch yn paso Leon, fydden nhw'n yn chwarae mewn ffeinal yn Gaerdydd, neu ti'n credu bod nhw'n lle cam yn rhy bell iddyn nhw lenni? Os ma'n ennill, meddwl mae yna pob siawns wedyn. Yn wedig, bych yn rhwng gynderfynol. Mae'n hawdd i dod lan i gêm gyda hwnna. Fel, ni'n buzzing i chwarae mewn gêm fel hwnna. So, sicr, fi ddim yn cefnogi'r gweilch, ond os yn cyrraedd rhwng gynderfynol, wrth gwrs sy'n mynd i bod yn cefnogol i nhw i ceisio ennill i gyd. Byddai'n tipyn o stori fi'n credu rygbi yng Nghymru ar ôl y 2 flynedd fatha yma petai. Ni'n gallu troi rown o gweud, wel, ar ôl hwnna i gyd, fe nath tîm o Gymru ennill cwpan her Ewrop. Byddai'n tipyn o ganlyniad. Dwi'n credu. Ti Nick yn ffyddiog. Wyt ti'n un sy'n mynd yn ffyddiog, neu wyt ti'n un sy'n ddim eisiau bod rhy hyderus gyda gêm y môr? Ddim eisiau bod rhy hyderus, ond dwi'n dechrau meddwl os ni yn ennill, bydd y rawn cynderfynol wrach allan yn Galway. So wrach llai gyfau cyfle i mynd allan i Galway hefyd, Andrew. Ond mae Racing yn tîm dda, ond dyn nhw ddim yn y play-off scene, dwi'n meddwl, yn Ffranc. So dwi'n meddwl mae nhw wedi gyrru tîm gry. Os di Racing ennill, os di Gwylch yn ennill, fel dwi'n deall, bydd y gêm cynderfynol yn Abertawe eto. Ie, fel dwi'n deall yn dweud, achos Gwylch yw'r... Pedwerydd fi'n credu, yn dweud, ie, so ie. Nhw'r y gweilod o gael y semi-final adre, ond petai Racing yn curo.
fydde hynny'n dipyn o sioc, ond fel ti'n gweud, os nad ydyn nhw'n play-off yn Ffrainc, wedyn falle bod nhw'n rhoi i wyau i gyd y masged Ewrop. Felly, chi'n meddwl beth, fi'n credu, dewn ni o'i ben fyna am heno. Mae wedi bod yn wythnos hir, mae wedi bod yn wythnos galed, mae Andrew, on debut, dyn ni mae'r podlediad Rygbi Cymru wedi cael wythnos brysur rhwng popeth a emosiynau dros y siop i gyd. Felly, pob lwc i chi, Nick, dydd Sadwrn. Diolch yn fawr iawn, di dod lawr. Andrew, ti'n lawr yn eto? Yndw. Da iawn, chwarae teg i ti. Andrew, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno. Da ni'n gobeithio fyddi di nôl, da ni to, bod ni'n mynd i rhoi gormod o ofn i ti. Da, yn sicr. Diolch am y wahoddiad. Fi wedi joio sgwrsio y sefyllfa Caerdydd. Ni wedi bod yn sgwrsio am. Wrth gwrs, wythnos nesaf, gobeithio fydd pethau yn lle lot gwell, fydd hi'n sgwrs lot o bwysach. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio a gwrando a be bynnag chi'n neud o ran rygbi penwythnos yma. Mwynhewch bod chi'n gwylio'n chwarae neu dyfarnu. Mwynhewch a joiwch. A diolch yn iawn i chi. Tan tro nesaf, hwyl fawr. Nos da.